Azul, akka d-tettwalim la partie supérieure, le barrage n Taksabt, muqlet, muqlet. Ixuṣ, xuṣṣen waman. Ur yewwit ara ugeffur, voilà. Hata tiqendert-nni tis snat d asawen. D abrid pratiquement i ukessar, il n'y a rien, hein. Il n'y a rien. Rnu ixxamen iqdimen ttbinen-d, abrid aqdim, voilà. Hata. Atan lḥala n barrage Taksabt aseggas-akini. Ilaq imdanen ad dɛun, wa sɛun liman deg wulawen-nsen, bac akkenni Rebbi sebḥanu ad ɣ-id-ifek ṛṛeḥma-ines. Imi ara twalim akkagi, hata, hata, hata. Hata. Hata d acu i xeddmen. Tanemmirt.